前段时间啊，万斯痛骂 Childless Cat Lady 无孩爱猫女，掀起了网络上的骂战。之后啊，梅梅和马斯克又就这个话题隔空互骂，那一下子呢，就让 Childless Cat Lady 成为了全球热梗。我们今天呢来看一下这篇英文文章是怎么说的。When you hear the phrase Childless Cat Lady, an image might pop into your head. An older woman alone in an overly floral home, feeding a number of cats that exceeds social norms. 当你听到 Childless Cat Lady 无孩爱猫女这个短语的时候，这个概念的时候，有一个图像就冲到你的大脑里面，那是一个年长的女性，她独自一人在过多堆满鲜花的房子里面喂养着一群小猫咪，这个数量已经超越了社会的常态，可能 exceed social norms。 你可以具体来说，正常家里面养2-3只猫，这个年长的女性养了20-30只猫。那 floral 这个形容词呢，来自于 flora 啊，背4、6级单词比较好的同学肯定记得，这是一个拉丁语的词根，表达的是一个地区植物的总称。比如说啊，你到国外旅游的时候，看到对于墨尔本这个城市的介绍，它就会有一行叫 fauna and flora， 2个拉丁语词根，代表的就是这个地区的动物有哪一些，这个地区的植物有哪一些。但是呢，我们中文说花花草草，实际上往往强调的是花花。那么英文这个 flora 也一样，很多时候出现的就是各种各样鲜花的那个图景。那 floral home， 你头脑里面出现的可不是各种各样的植物了，而是鲜花堆满的一个房间。当然这是 overly floral 啊，太多的鲜花了。In the darker corners of imagination, you might picture this woman's death, still alone, as her cats sashay past, wondering about their next meal. 刚刚呢是一个正常的英国人、美国人听到之后头脑里面出现的画面Childless Cat Lady。 那么如果有的人呢想象力比较阴暗，那么老外这儿说的比较的委婉，说 In the darker corners of imagination， 在我们想象力的空间当中那些比较阴暗的角落里面呢，你可能就会出现这位年长女性的死亡这样的一个画面。 Still alone，她孤身一人的去世 as her cat sashay past。 这个 sashay 原本指的是一个人走路的时候这个样子，就是那种特别神气活现的招摇过市的感觉。那么你去看很多猫咪走路其实就这样嘛这些猫咪呢神气活现的从它的身体旁边走过 wondering about the next meal， 小猫咪就想我下一顿该吃啥呢。 This image is now outdated and frankly sexist。 这个图景是过时的，而且呢充满了性别歧视的意味。那 this image 有没有让你想起来周老师一直说，你真的能够像母语者一样读懂一句英文，听懂一句英文，其实一定不会出现中文翻译说 Childless Cat Lady 是无孩爱猫女，不会的。外国人头脑里面你看他自己说了，出现的是画面，一定要练英文的画面感。 When you live in a society that starts targeting women above 20 for marriage as if they have a bullseye attached to their forehead, there comes a time when you realize a family's worst fear for their daughter might be that they end up being one of these childless cat ladies。 当你生活在这样一个国家，英文的特点是它没有办法像中文把定语放在前面说，当你生活在一个人看到20岁以上的女性就要瞄准她，就要攻击她，你为什么不结婚的这样的一个社会。中文是喜欢放在前面说，老外呢只能先说when you live in a society。 那什么样的 society 呢that starts targeting women above 20 for marriage。我刚刚已经翻译过了。大家有没有发现英文不太用动词，我们中文呢非常擅长一堆动词去用大家纷纷去对准20岁以上的女性，强迫她们，给她们压力，要求她们结婚。你看中文至少用一个动词，要求她们结婚。老外呢 for marriage， for 作为介词原本的意思就是朝着某个方向，所以这一群女性你要对她们施加压力，让她们朝着 marriage 的方向，不就是要他们去结婚吗？ As if they have a bullseye attached to their forehead。 这个比方真的很棒，就好似20多岁的女性额头上呢有一个靶心，就是你打靶的那个靶心，可能是因为长得像一只牛睁大之后的那一只眼睛，所以呢就叫 bullseye。 There comes a time when you realize， 那么就会有这样的一个时刻，你会意识到，意思就是如果你生活在这样的一个社会当中，那么一定有一天你会意识到，一个家庭最大的恐惧，为他们女儿最大的恐惧，就是将来有一天万一他们变成了 Childless Cat Ladies 当中的一员。 Alrighty, with that we have not so happily come to the end of today's edition of Albert Talks English, right? 学英文方法比努力更重要。那说起方法，不要忘了点视频下方的链接，预约接下来早上7点钟的直播。不要忘了
设个小闹钟，我和你在直播间不见不散。那最后呢，按照我们的老习惯，从头到尾裸听一遍。When you hear the phrase childless cat lady, an image might pop into your head. An older woman alone in her overly floral home, feeding a number of cats that exceeds social norms. In the darker corners of imagination, you might picture this woman's death, still alone, as her cats sashay past, wondering about their next meal. This image is now outdated and frankly sexist. When you live in a society that starts targeting women above 20 for marriage as if they have a bullseye attached to their forehead, there comes a time when you realize a family's worst fear for their daughter might be that they end up being one of these childless cat ladies.